Кайда барһаң, ни кылһаң да эҙең ҡала. Һиңә ҡарап халҡың йөҙө баһалана. Ҙур әҙәптә, хур ғәҙәттә ай тарала. Ил-йортоңдо данлап йөрө һәр тарафта. Кейәү күҙле, кәләшеҙле үҙ халҡыңдан. Әсең теле яңрап торһон һәр балаңдан. Матурҙарың, батырҙарың тыуа торһон. Был донъяла аҡыллы халыҡ арта торһон. Яҡты йөҙлө, матур һүҙле беҙҙең халыҡ. Абруйлы бул, һоҡланып тар ай ҡалырлыҡ. Кемдең заты, шуның заты тип белһендәр. Затлы халыҡ тоҡомонан был тиһендәр. Рәми Ғарипов, кеше кешеләргә кәрәк булһын. Бер ҡайҙа ла артыҡ булмаһын. Эшләгәндә янып эшләһен дә, ял иткәндә көлһөн, йырлаһын. Һыҡранмаһын тормошонан кеше. Үҙе биҙәп ҡорһон улыны. Хыялланһын, янһын, ҡанатланһын. Тынғы белмәй алға ынтылһын. Һөйһөн, көйһөн, күркәм булһын кеше. Халыҡ ғәме менән ул тулһын. Үҙ ҡайғыһын кескәй ҡайғы итеп, инде байрам көтөп йәшәһен. Шундай бай, бәхетле күрә киләсәктең матур кешеһен. Аманат Рәми Ғарипов. Бәпләп әнтәптәренән, кеше иткәннән, эшле иткәннәбеҙ. Күҙебеҙҙе теленән, нурлы иткәннәбеҙ. Үҙебеҙҙе теленән, йылдызлы иткәннәбеҙ. Келәс ҡысы, иләс ҡысы, күҙ өҫтөндә ҡашмаҡ. Ҡаштан ятып, күҙҙән яҙып, ҡатып ҡалып ташмаҡ, ятып ҡалып ташмаҡ. Һай, таш булма, ан ғына бул теленә. Ан булмайсаң тун булһан, бел имгәкһең иленә, бел түңгәкһең иленә. Кейәү күҙле,